orn naaic nor, haiz mv faaux jiex norm dorngx, faaux daaih haiz huaang-huaang wuov, haiz janx daaih ga'hlen maiv haaix nyungc nor. Dingh Tin-Hungh oc, mbuo bieqc daaih zueiz jienv haiz hnangv nor, haiz ganh nyungc nyei fai? Juangv. Gorx gunv haiz juangv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv siang-dorngx naaic yiem jienv, yietc sic haiz juangv deix, sic haiz yuoqv deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yaac fih hnangv laac, bun yie yaac haiz juangv haic yuoqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh taux mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie mv guangc mbuo benx guh hanh dorn, benx guh hanh fu'jueiv. Maiv gunv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv, wuov baamh gen nyei biauv-gaengh naaic haih guon nyei. Maaih ziangh hoc haih guon nyei bun mbuo nyei, mv baac se gorngv mbuo nyei sienx fim naaiv, mbuo koi jienv mbuo nyei sienx fim nor, biauv-gaengh naaic maiv haih guon duqv mbuo. Guon duqv mv norm mv baac, guon duqv mv dauh, mv baac Tin-Hungh aengx koi mv dauh daaih bun mbuo, bun mbuo aengx duqv gauh longx. Hnangv ih zanc mbuo nor oc, guon jienv wuov dauh, mv baac Tin-Hungh aengx koi mv dauh daaih bun mbuo duqv daaih. Mangc gaax mbuo zueiz jienv buatc, mangc haaix ndau buatc biauv ndorngx-ndorngv nyei. Ndau gorngv mbuo mv jangx mbuo yangh jauv faaux ndau naaiv zungv haih dorngc jauv nyei. Zanc siang naaiv bun mbuo hnangv nor oc. Tin-Hungh naaic oix ninh nyei naamh nyouz naaic, Janx-Meigaa waac hnangv nor gorngv hiuv, Janx-Taiv waac gorngv พัฒนา jienv mingh aqv. Development, develop, upgrade fai develop oc. Development. Hnangv naaic, se gorngv nduqc nyungc mbuo oix zoux, nyungc mbuo haih zoux duqv naaic, mbuo nyei sienx fim naaic zuqc koi jienv. Mv gunv biauv-gaengh naaiv haih guon nyei lorqc, maaih norm hnoi guon nyei lorqc, mv baac mbuo nyei sienx fim naaic koi jienv, maiv haih guon duqv yietc liuz. Maiv daan maiv haih guon norm baamh gen nyei biauv-gaengh hnangv, liemh tin-dorngh nyei gaengh yaac maiv haih guon. Gorngv mbuo nyei sienx fim koi jienv nor, maiv haih guon oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh koi nyei gaengh naaic maiv maaih dauh maaih leiz haih guon. Maiv daaih guon duqv, weic zuqc tin-dorngh nyei gaengh naaic koi jienv bun mbuo dauh dauh mienh, maiv haih guon duqv. Tin-dorngh, Tin-Hungh maiv guon tin-dorngh nyei gaengh oc. Tin-Hungh naaic maiv guon tin-dorngh nyei gaengh. Guon naaic yiem mbuo, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim guon naaic, tin-dorngh gaengh naaic guon bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo sienx fim naaic koi jienv gaengh, Tin-Hungh gaengh naaic maiv ziangh hoc guon bun mbuo tin-dorngh nyei gaengh aqv. Weic sienx ninh nyei Dorn nyei fingx-fingx mienh. Se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh nor, tin-dorngh nyei gaengh naaic yietc liuz koi jienv bun mbuo, maiv haih guon oc. Fih hnangv nyei, ih hnoi Tin-Hungh yaac koi jienv tin-dorngh gaengh weic mbuo Alaska jiu-baang. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic zuqc koi jienv oc. Cin-maanc mv zuqc guon mbuo nyei sienx fim oc. Gorngv mbuo ganh guon mbuo nyei sienx fim nor, tin-dorngh gaengh koi jienv nyei lorqc, mv baac meih taux wuov nor, meih maiv maaih leiz bieqc nyei wuov. Meih mv duqv bieqc, bieqc aqv. Weic zuqc nor meih sienx fim guon aqv. Tin-dorngh koi jienv, mv baac meih sienx fim guon aqv, meih maiv haih duqv bieqc. Hnangv naaiv deix siec norm lingh wuonh jiu-baang nor oc. Jangx duqv nyei fai? Lingh wuonh jiu-baang siec norm. Lingh wuonh nyei jiu-baang maaih mbuox maaih buonc benx lingh wuonh nyei jiu-baang, maaih mbuox maaih mengh, Tin-Hungh bun ninh mbuo benx fin-mienh jiu-baang. Ninh mbuo duqv bieqc tin-dorngh nyei jiu-baang, benx duqv bieqc tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaiv mbuo daaih mangc gaax orqc. Naaiv deix siec norm jiu-baang, Tin-Hungh bun Yo^han, la'yaangh bun Yo^han buatc, heuc Yo^han fiev jienv fienx bun naaiv deix siec norm jiu-baang. Dorh nyei fienx fiev jienv bun ninh mbuo. Siec norm jiu-baang weic zuqc ninh mbuo naaic lingh wuonh jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo benx fin-mienh nyei jiu-baang mi'aqv. Maaih mbuox duqv bieqc tin-dorngh nyei jiu-baang mi'aqv. Mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv naaic dorngx daic mi'aqv. Yiem naaiv da'yietv norm jiu-baang oc, mbuo mangc gaax, fienx taux naaiv deix jiu-baang naaiv oc, Tin-Hungh oix Yo^han dorh fiev jienv fienx mingh juix bun deix jiu-baang, siec norm jiu-baang. Tin-Hungh bun Yo^han buatc laauc yaangh nyei jauv. Yo^han mv zeiz njormh oc. Yo^han mv zeiz njormh fai mbeix mbeix fai hnangv mienh gorngv muangv mingh fai meih mingh nyei cingx daaih buatc, mv zeiz oc. Yo^han yaac nzangc nzang deix deiv hnangv mbuo nor. Maiv zeiz njormh, maiv zeiz mbeix mbeix, maiv zeiz mungh longh fai muangv fai meih mingh buatc nyei. Tin-Hungh bun ninh nzangc nzang deix deiv hnangv nor, bun ninh buatc laauc yaangh nyei sic. Fiev jienv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, fiev jienv naaiv deix, bun taux naaiv deix siec norm jiu-baang yiem da'2 zaang mingh da'3 zaang oc, bun deix siec norm jiu-baang, ei zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv naaic. Daic mi'aqv hnangv. Da'yietv, buatc nyei da'yietv norm jiu-baang, haaix nyungc E^fe^so jiu-baang. Yietc norm jiu-baang ninh maaih yietc nyungc a'leiz, zuqc fiev fienx mingh gorngv ninh mbuo, donv ninh mbuo, fai fingv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo oc. Da'yietv norm jiu-baang, E^fe^so jiu-baang, ninh mbuo nyei hnamv hnangv gorngv hnamv juotc naaiv. Hnangv jangx ninh nzung gorngv, zinh ndaangc meih hnamv yie ndongc haaix, ih zanc aeqv, meih bungx ndortv mingh ndongc haaix go nyei aqv. Zinh ndaangc meih zoux hnyouv yie oix meih, mienh gorngv doqc ndongc haaix zoux ndongc haaix yaac maiv guen taux meih hnamv nyei jauv naaic. Yiem mv baac ih zanc naaiv ndortv ndiev go nyei aqv. Loveless, norm jiu-baang aqv, jauv hnangv nor. Da'nyeic norm jiu-baang se Saa^me^ni^aa jiu-baang oc. Ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo sienx nyei jauv naaic, hnangv gorngv, mienh waac ninh zungv haih gorngv aqv. Cuoqv mienh, nduov mienh, cuoqv doic, coqv doic aqv. Coqv doic nzaeng jaax fai nyei aqv. Zinh ndaangc naaic meih mbuo mv zoux naaic nyei, ih zanc naaic zoux hnyouv mbuo mingh ndongc naaic go, mbuo bungx ndortv ndongc naaic go nyei aqv. Fiev naaiv deix fienx daaih mingh kuinx ninh mbuo oc, yiem ninh mbuo oix zuqc nzuonx daaih, da'gaang nzuonx daaih, zoux hnangv loz. Da'faam norm eix leiz se la'guaih yiem hnangv. Hnangv mbuo mienh mv nzang nyei jiu-baang aqv, la'guaih yiem, la'guaih yiem, la'guaih zoux, gunv haaix nyungc. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei jauv naaic mengh mengh nyei, zoux duqv daaih horpc mengh mengh nyei. Mv baac ih zanc mbuo tiuv nyei aqv. Daaih mbuo zuqc dorh mv deix fienx mingh kuinx ninh mbuo. Da'feix norm, nyaanh, nyaanh hmuangx nyei jiu-baang, nduov nyaanh nongx, nduov nyaanh. Zinh ndaangc mbuo zoux naaic, mbuo benx cing wuov, gorngv benx ziepc zuoqv gorx jiu-baang, mv baac ih zanc mbuo tiuv nyei aqv. Hnangv nor daaih fiev fienx mingh mbuox oc. Da'hmz norm, Saadetc jiu-baang, meih mbuo benx daic nyei jiu-baang. Zinh ndaangc naaic mbuo ndongc haaix hnamv, mbuo zoux hnyouv ndongc haaix, ndongc haaix jienv, zoux daaih ndongc haaix mengh, zoux daaih hnangv nangh nyei, mv baac ih zanc naaic mbuo zoux nyei gong naaic maiv jaax daic. Mbuo zoux naaic aav yaac aav yaac maiv longc hnyouv zoux, la'guaih la'guaih zoux hnangv. Mienh gorngv jiex eix la'guaih la'guaih zoux hnangv. Da'cietv, da'luoqc norm, Fi^laa^ndel^fie jiu-baang oc. Ninh mbuo sienx nyei jauv, sienx duqv longx nyei. Mbuo jang nzung gorngv nyungc, gorngv nyungc, nyungc mv zoux mv horpc mv horpc, mv baac maaih yietc diuc mbuo zoux duqv longx nyei. Haaix nyungc meih mbuo nzorng maiv luonx horngc nyei jauv, nzorng zoux waaic la'hlopv nyei jauv, zoux duqv horpc nyei, longx nyei. Da'cietv norm, haaix nyungc hnamv mienh zoux nyei jauv naaic un un, zoux nyei gong naaic un un, maiv jorm maiv namx. Hnangv naaic Tin-Hungh oix liev mbuo cuotv daaih, oix liev guangc cuotv nzuih oc. Hnangv naaic, ih hnoi naaic mbuo mv maaih ziangh hoc haih daaih daaih wuov muonc nyei gorngv taux deix siec norm jiu-baang eix-leiz. Mbuo gorngv deix baav wuov zorqv nzutv zunv daaih, gorngv deix baav wuov yietc norm mbuo daaih daaih neqv diqv dien, neqv diqv dien taux ninh mbuo nyei jauv orqc. Liuz longc jienv nyei ih hnoi mbuo daaih daaih hoqc taux Saaditc jiu-baang oc. Saaditc jiu-baang cuotv mbuox dongz, mv hiuv gaax zoux hnyouv naaiv, mbuo nyei ga'naaiv mv bieqc taux ninh nyei mv bei. Deix yie daaih aengx naaic gaax ninh weic haaix diuc. Ziangh hnoi bungx mbuo nyei yaac mv dongz oc, nyei naaiv dongz nyei mv hiuv duqv, zuqc maaiz siang. Liuz ih hnoi mbuo laengz jeiv nyei mbuo daaih mangc taux yietc norm jiu-baang yietc Saaditc jiu-baang oc. Saaditc jiu-baang se wuov benx daic nyei jiu-baang oc. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, zoux nyei gong naaic oc. Fienx taux Saaditc jiu-baang, Tin-Hungh oix fiev fienx mingh mbuox Yo^han fiev jienv yie kuinx gorngv nyei waac mingh gorngv taux ninh mbuo zoux nyei jauv. Norm jiu-baang zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv naaic dorngx daic aqv. Ndaam mengh ziangh jienv mv baac meih daic aqv. Norm jiu-baang, meih benx lingh wuonh jiu-baang, meih benx fin-mienh jiu-baang aqv, mv baac meih zoux nyei jauv naaic dorngx daic aqv, maiv lamh longc aqv. Dorngx daic se mv zeiz gorngv jiu-baang daic oc. Mv zeiz gorngv taux jiu-baang meih mbuo zoux gorngv meih mbuo daic nzengc aqv, mv zeiz oc. Mbuo zoux nyei sic naaic maiv ziepc zuoqv nyei, maiv longc hnyouv zoux nyei. Mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo buoqc zaangc fu-sux nyei jauv naaic, mv hnangv zinh ndaangc mbuo longc hnyouv aqv. Ih zanc mbuo mv longc hnyouv aqv. Mbuo zeiz nyei lorqc. Meih mbuo naaic benx ziangh jienv nyei, benx duqv benx lingh wuonh jiu-baang, mv baac benx fin-mienh nyei jiu-baang nyei. Ndaam mengh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac mbuo zoux nyei gong naaic daic aqv. Meih mbuo daic hnangv meih mbuo zoux naaic mv longc hnyouv zoux nyei. Ih hnoi mbuo daaih mangc gaax oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, yangh jienv mbuo mv haih mingh mv nzengc. Mv baac mbuo ih hnoi mbuo maaih gong yaac mbuo maaih leiz-baaix nor, mbuo mingh duqv yietc norm eix leiz liuz, taux da'nyeic norm leiz-baaix fai da'nyeic nzunc nor, mbuo aengx hoqc da'nyeic norm. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, jangx jienv oc, mbuo gorqv-mienh gorqv-zeiz ginv gaax mbuo benx haaix nyungc jiu-baang. Mbuo benx ndaam mengh ziangh nyei jiu-baang fai mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo zoux nyei gong naaic benx nangh nyei fai, fai mbuo benx daic nyei jiu-baang oc, fai hnangv norm jiu-baang nor. Se gorngv mbuo benx daic jiu-baang fai mbuo zoux nyei sic naaic maiv ziepc zuoqv, maiv longc hnyouv zoux, mbuo zoux deix maaih fiem mouc eix nyei, hnangv nor mbuo dorh norm jiu-baang aqv, Saaditc jiu-baang daaih benx mbaeqc ziux mbuo nyei maengc oc, ziux mbuo ganh oc, ziux bieqc taux mangc gaax yie zoux nyei gong naaic se benx nangh fai daic orqc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh, tov Singx Lingh dorh mbuo orqc. O yie mbuo zien hnamv zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo yietc zungv yaac nduov maaih wangc siangx nyei, mv gunv yie mbuo zoqc nyei mv baac yie mbuo dauh dauh dorh jienv yie mbuo nyei lingh wuonh, dorh jienv yie mbuo hnyouv, dorh jienv yie mbuo ziangh maengc taux naaiv daaih zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou. Mangc gaax Ziouv hnangv nor njaaux mbuo, dongh yie mbuo zoux nyei gong jiex daaih naaic, yie mbuo se benx ndaam mengh ziangh jienv zoux nyei jauv se hnangv jaax ziangh jienv nyei fai yie mbuo zoux nyei hnangv jaax daic nor. Ziouv aac, tov Ziouv porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv oc. Weic zuqc yie mbuo mienh hngongx mienh, yie mbuo doqc yaac mv bieqc hnyouv, zaah maiv cuotv, mv baac hiuv duqv Singx Lingh haih korv nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, korv nqoi yie mbuo nqorngv-famv, bun yie mbuo haih doqc liuz yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo daaih daaih hnangv haaix nor longc Ziouv haaix nor kuinx taux yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix nor benx wuov Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei lingh wuonh nyei naamh nyouz orqc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh zanc mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Tov Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Gorqv-mienh gorqv-zeic naaic gaax mbuo ganh oc. Mv zeiz gorngv dongh mbuo haih dorh Ging-Sou mv deix fai haih njaaux Ging-Sou mv deix naaiv, mbuo ginv gaax ninh hnangv haaix nor dorh jiu-baang ganh naaiv, bouh tong jiu-baang naaiv, mbuo haaix nor fu-sux ninh naaiv, mbuo haaix nor daaih buoqc zaangc ninh naaiv, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei daaih buoqc zaangc ninh fai? Jangx wuov fai youz gorngv jiex, mbuo daaih leiz-baaix naaic la'guaih daaih naaiv fai? Fai yie za'gengh daaih, daaih taux yie muangx gaax ninh nyei, ninh longc ninh nyei nduov gong-mienh hnangv dorh haaix diemc Ging-Sou daaih njaaux yie, dorh haaix donx lai-hnaangx daaih uix nyei lingh wuonh. Yie daaih weic naaic. Se gorngv meih hnangv naaic zoux nor, meih benx ndaam mengh, benx wuov ziangh jienv nyei mienh. Mv baac se gorngv meih la'guaih hnangv, la'guaih daaih show out hnangv nyei, mbuox mienh gorngv, mv baac daaih laaix cuotv naaiv norm leiz-baaix baac daaih nyei. Hnangv naaic meih zoux nyei jauv, meih fu-sux jauv naaic benx daic. Mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Yie benx haaix nyungc jiu-baang mienh? Da'yietv, mbuo oix zuqc benx bungx nqoi nyei jiu-baang. Da'yietv benx bungx nqoi nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh da'3 zaang da'1 yiemc da'3 joux waac gorngv mbuox mbuo wuov aengx caux 15 yiemc, 15 yiemc, da'3 zaang 15 yiemc. Mbuo zoux nyei gong naaic zuqc mengh nyei, maiv dungx zoux daaih un-un wuov, zoux deix maaih fiem mouc ei la'guaih zoux hnangv nor, mbuo benx un-un nyei jiu-baang hnangv orqc. Gorngv un-un jiu-baang nor, Tin-Hungh naaic, mbuo maiv duqv Tin-Hungh nyei fuqv aac. Liouc ganh mbuo zoux nyei gong daaih aac, ninh liev mbuo guangc naaic, mv zeiz gorngv Ging-Sou mv zeiz gorngv taux gorngv yie mv longc meih bieqc tin-dorngh oc. Maaih deix mienh wuov bieqc hnyouv dorngc taux mv yiemc Ging-Sou camv nyei orqc, yie haiz maaih camv nyei. Da'ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux nyei gong, meih zoux nyei gong naaic, meih mv longc hnyouv zoux nyei. Gorngv meih mv longc hnyouv zoux nyei gong naaic, meih zoux cuotv daaih naaic, meih yaac maiv zeiz za'gengh jorm maiv zoux fai meih maiv benx namx wuov dauh fai meih mv benx jorm wuov dauh, meih zoux nyei gong naaic un-un hnangv. Hnangv naaic nor meih mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh mv haih liouc ninh fuqv njiec taux meih weic zuqc nyei un-un. Liev meih guangc se gorngv yie mv zipv meih nyei, yie mv laengz, yie mv a'hneiv meih zoux nyei sic, meih zoux nyei jauv nyei. Da'nyeic, benx wangc siangx nyei jiu-baang. Mbuo zuqc benx wangc siangx nyei jiu-baang. Ih hnoi mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic ginv, mbuo haiz liuz, mbuo Weic dorc naaiv Saaditc jiu-baang daaih benx mbuo nyei mbaeqc, mangc taux, aengv taux, diux taux mbuo nyei ziangh maengc mangc gaax yie yiem Tin-Hungh naaic ndongc haaix ziepc zuoqv. Yiem Tin-Hungh naaic ndongc haaix jorm fai yiem Tin-Hungh naaic ndongc haaix namx, fai yiem Tin-Hungh naaic un-un wuov. Naaiv yiem Laauc Yaangh da'faam zaang da'betv taux da'10 yiemc oc. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo mv haih mingh duqv da'nyeic norm aqv, mbuo mingh duqv da'yietv norm hnangv oc, zuqc mbuo maaih gong nyei. Ih naaiv da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 16 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, meih mbuo maiv hiuv fai? Naaic mbuo naaiv mv hiuv fai? Meih mv hiuv fai aac? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Gorngv mbuo mv hiuv naaiv, ih zanc mbuo ziouc hiuv, mbuo naaiv benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Mbuo nyei dauh dauh gorqv-mienh gorqv-deic, sienx Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Giduc mienh naaiv, mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo nyei maengc naaiv benx Tin, wuov Singx Lingh nyei singx dinc, Singx Lingh yiem nyei dorngx, Singx Lingh nyei biauv, Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv mbuo benx Tin-Hungh nyei, mbuo nyei sin naaiv benx Tin-Hungh nyei biauv, benx Singx Lingh nyei biauv, Singx Lingh nyei dinc. Mbuo zoux nyei gong naaic za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux, longc nzengc hnyouv zoux, zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei, diev jienv zoux. Hnangv jangx nzung gorngv naaiv, diev kouv weic yie zinh ndaangc mbuo hnangv naaic, mv baac ih zanc mbuo mv hnangv mi'aqv. Yie cingx daaih zuqc fiev naaiv, mbuox Yo^han fiev naaiv jienv nyei waac mingh kuinx meih mbuo. Fih hnangv ih hnoi yaac dongh mbuo zoux jiex daaih nyei haiz maiv ziepc zuoqv fai haiz wuov maiv nongc hnyouv fai zoux deix haiz maaih dingh nyungc nyauv jienv mbuo haiz oix guangc nyei mingh zoux, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh zoux dongh mv deix naaiv. Ih hnoi haiz liuz, goiv yienc duqv benx bungx nqoi nyei jiu-baang oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh da'faam zaang naaiv da'yietv yiemc da'faam joux waac Ging-Sou hnangv mbuox mbuo oc. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Mbuo zoux nyei sic naaiv, Tin-Hungh hiuv deix deiv. Meih ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv, meih nongc hnyouv zoux fai mv nongc hnyouv zoux, meih za'gengh zoux fai meih la'guaih zoux. Gorngv nyungc zeiv meih benx fioux la'baaix dorngh nyei mienh naaiv, horngc namh naaiv, taux meih fioux horngc namh naaic meih la'guaih za'wuom bietv jiex mingh sorqv sorqv daaih nzengc deix mv nzengc deix mingh aqv. Naaic meih, meih zoux nyei gong naaic mv nduov mv jorm mv namx. Oix zuqc yiem meih ganh nyei hnyouv naaiv, meih za'gengh ziepc zuoqv nyei, corc nzengc sortv njang sortv longx nzengc mingh. Mienh buatc mv buatc yaac baac, mv zeiz gorngv mienh buatc yie zoux duqv longx, gorngv mienh mv buatc yie la'guaih zoux hnangv. Mbuo gengh zuqc wuov zuqc zorqv daaih longx nyei, hnangv Janx-Meigaa waac gorngv complete done, njorpv nyei. Wuov zinh ndaangc Saaditc jiu-baang ninh mbuo zoux hnangv naaic, fu-sux Tin-Hungh jangv ninh za'gengh fu-sux duqv longx gorx, taux daauh gorx, mv baac nqa'haav mv hnangv naaic aqv. Cingx daaih zuqc fiev fienx mingh wuov donv taux ninh mbuo fai kuinx taux ninh mbuo oc. Da'nyeic, yie hiuv duqv meih ndaam mengh ziangh jienv nyei. Tin gorngv meih mbuo naaic benx ziangh jienv nyei jiu-baang aqv, benx lingh wuonh jiu-baang aqv, benx bieqc tin-dorngh jiu-baang aqv. Mbuo nyei mbuox naaic duqv natv siang-maengc daan nyei, mv baac meih daic. Meih zoux nyei gong naaic taux zinh ndaangc pioux duqv go haic. Meih la'guaih zoux hnangv, meih mv longc hnyouv zoux, meih daaih dorngx daic nyei oc. 15 yiemc, yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx, fai duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Meih zoux nyei gong naaic, meih zoux zuqc benx jorm fai benx namx aqv. Jorm namx naaic fih fih hnangv hnangv oc. Jorm yaac daaih dongh wuov longx nyei, namx yaac daaih longx nyei. Meih zuqc ginv nyungc nyei, meih zuqc zoux taux benx naaic nyei. Gorngv wuom oc, gorngv nyungc zeiv maaih gauh bieqc hnyouv longx deix. Wuom naaic se gorngv wuom namx, an norm kaengx namx hopv liuz yaac kuv nyei, kuh yiem nyei. Wuom jorm buov mbueix daaih, biomv biomv namx hopv liuz kuh yiem nyei, mv baac la'guaih ox deix fai puix deix un un hopv, dapv jienv mbuo nzuih ga'haaix benx hopv mi'aqv. Maiv benx hopv, liev guangc hingh nyei oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh daaih gorngv meih zuqc benx nyungc. Hnangv zinh ndaangc mbuo zoux nor, zinh ndaangc mbuo zoux naaic jorm fai namx, ih zanc mbuo zuqc hnangv naaic, mbuo mv dungx wuov zoux daaih un un nor oc. Yie hiuv duqv meih mbuo ndaam mengh ziangh jienv. Tin-Hungh gorngv mbuo naaic benx ziangh jienv nyei baeqc fingx oc. Benx duqv bieqc tin-dorngh nyei baeqc fingx aqv, benx fin-mienh aqv. Yu^ndaa da'yietv zaang 19 yiemc. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh, ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Dongh naaiv maaih deix mienh hnangv naaiv, Weic zuqc ninh mbuo mv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv. Meih mbuo mv zeiz aqv. Meih mbuo naaic maaih aqv. Meih mbuo naaic benx bieqc tin-dorngh nyei baeqc fingx aqv, benx lingh wuonh nyei jiu-baang aqv. Dongh maiv lingh, mv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv nyei mienh aeqv, nduov mienh bun nqoi, nduov jiu-baang bun nqoi, ei baamh gen nyei hnyouv, ei mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Se gorngv hnangv naaiv zoux naaic, baamh wuov jiu-baang naaic bun nqoi, mv baac meih mbuo naaic fu-sux nyei jauv naaic mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, hnangv mbuo zinh ndaangc loz wuov nor. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh hiuv mbuo zoux nyei sic nyei, nduov mienh bun nqoi ziex guanh. Zinh ndaangc mbuo mv zoux naaic aqv. Ih zanc mbuo yaac hnangv naaic zoux. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz, dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih an jienv mbuo hnyouv hnamv gaax, zinh ndaangc yie fu-sux ninh hnangv haaix nor, zinh ndaangc yie gueic jangx sienx ninh naaic, yie hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, hnamv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Mv baac ih zanc niaa, ih zanc mv zeiz gorngv mbuo hnamv longx lorqc, mv baac ih zanc mbuo haiz baamh gen nyei jauv haiz gauh oix deix, zoux mv nyungc haiz gauh oix deix. Tin-Hungh nyei jauv naaic haih bungx guangc bungx guangc, gox jienv mingh gox jienv mingh. Hnangv naaic oc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx bun naaiv Ging-Sou nyei waac gunv fingv mbuo oc, kuinx mbuo. Gaa^laa^tie da'5 zaang 19 yiemc, 20 yiemc, da'21 yiemc, da'nyeic, da'yietv joux waac oc, da'nyeic, da'yietv joux waac. Dongh naaiv mbuo baamh mienh, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Da'yietv, zoux buangh liouh nyei sic. Zinh ndaangc mbuo mv zoux, mbuo gueic jangx sienx Tin-Hungh deix naaic mbuo mv zoux. Mv baac da'lauh daaih naaiv mbuo haiz buatc mienh zoux, deic-bung lungh ndiev mienh zoux, mbuo yaac haiz zoux duqv nyei nor, zoux aqv. Da'nyeic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, laanh nzorng laanh, benx win-wangv nzaeng, jaax mborqv jaax mueic jieqv, qiex jiez nzaeng, zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Ih zanc naaiv, zinh ndaangc yie gueic jangx sienx naaic longx nyei, mv zoux naaiv deix jauv naaiv. Mv baac ndaauv mingh ndaauv daaih, wuov dauh coqv coqv, wuov dauh coqv coqv, buatc wuov dauh zoux, wuov dauh zoux, ei jienv zoux aqv. Cingx daaih oix Yo^han fiev jienv Ging-Sou daaih kuinx taux naaiv norm jiu-baang oc. Ih zanc mbuo zorqv norm jiu-baang daaih benx mbuo nyei nyungc zeiv, benx guv yienh bun mbuo zuotc oc. Bun nqoi jiu-baang nyei gorn-ndoqv. Mangc gaax, bun nqoi jiu-baang gorn-ndoqv se hnangv haaix nor. Da'nyeic Ti^mo^tai da'4 zaang da'3 taux da'4 yiemc. Mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kuh jangv naaic yie muangx nyei, mv baac lauh mienh gorngv ga'naaiv yie haiz mv muangx lorqc. Muangx maaih doz naaic ga'sie haiz wuov nyungc gunv jienv, wuov nyungc gunv jienv, wuov nyungc haamh jienv mbuo. Mv bun yie wuov duqv zoux wuov nyungc, mv bun duqv zoux wuov nyungc, maiv oix aqv. Oix mingh kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei, ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hlioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Maiv oix. Fin-saeng naaiv zunh doz kuh haiz hemx yie hnangv, kuh haiz gorngv yie hnangv. Yie hopv deix diuv fai yaac haiz ninh mbuo gorngv. Yie mingh deix party, muangx bingx jienv mingh, mv baac ninh mbuo hiuv nyei, ih hnoi faaux daaih gorngv aqv. Maiv oix, maiv oix lorqc. Yie mingh muangx dongh wuov mienh, dongh wuov lorz ninh mbuo gorngv taux mingh party njaaux sieqv njaaux dorn, zoux nyungc longx, zoux nyungc longx wuov, mv zeiz ei Ging-Sou nyei waac zoux. Ok, dongh deix naaic yie haaix zanc yie mingh lorz ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong, caux mbuo gorngv nyungc muangx, mbuo nyei hnyouv kuh yiem. Ging-Sou gorngv zuqc hemx zuqc mbuo naaic yie youx daaih. Dongh naaiv bun nqoi aqv. Bun nqoi wuov mbuo sienx nyei jauv aqv. Caux wuov Ging-Sou nyei leiz naaic mbuo bun nqoi aqv, weic zuqc mbuo mv longx ni, longx mv duqv. Haiz kuh gorngv yie hnangv, ih hnoi yie mv longx aqv. Hnangv naaic mingh lorz duqv wuov haaix dauh haih gorngv duqv bun yie gorngv haiz zoux yie hnyouv kuh yiem nyei, zoux hnyouv longx nyei, zoux daaih haiz oix nyei, yie oix nyei nyungc, yie mingh lorz dauh daaih yie gorngv, gieqv kuh oix muangx ninh gorngv hnangv. Mv baac zunh doz gorngv taux zien leiz, Tin-Hungh nyei waac, kungx haih hemx yie naaiv youx daaih. Maiv muangx, hliux m'normh mingh muangx ganh nyungc, mingh muangx gouv-laic, muangx mv lamh longc, maiv gorn-buonv nyei, tengx mv duqv mbuo. Ih hnoi naaiv baamh gen jiex naaiv, mbuo caux baamh gen yiem nyei. Mbuo mv haih taux Tin-Hungh yiem aqv, weic zuqc mbuo mv muangx ging zien leiz. Mbuo muangx wuov oix lorz mienh wuov njaaux mbuo, bun mbuo oix muangx nyei jauv bun mbuo muangx hnangv. Gorngv taux Saa^lomc mbatc mbiauz nyei jauv muonh gorngv, mbuo kungx gorngv naaic, da'mienh yie gorngv taux doz nyei jauv mbuo muangx naaic. Mbatc mbiauz naaic zuqc ei leiz oc, buonv norqc ei leiz oc. Mbuo haih zoux mv duqv naaic, yie mv muangx meih lorqc. Nimc norm i norm mbatc nimc dauh i dauh yaac duqv nyei, benx hiuv. Mv baac duqv lorqc, naaiv janx hiuv ni, janx hiuv naaiv nor, duqv norm ticket aqv. Maiv jorm maiv namx nyei jiu-baang. Ih hnoi mbuo naaic mangc gaax mbuo mv benx maiv jorm maiv namx nyei jiu-baang nyei fai? Maiv jorm maiv namx jiu-baang se hnangv jangx mbuo gorngv naaic, yie benx lingh wuonh nyei jiu-baang aqv, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic maiv ei Tin-Hungh nyei eix, maiv ei Tin-Hungh nyei wuov waac zoux naaic, mbuo ei mbuo ganh nyei baamh mienh nyei hanc zoux hnangv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih wuov Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo maiv longc aqv. Mbuo zoux sic naaic sienx nyei lorh, yie benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lorh, ndaam mengh ziangh nyei mienh nyei lorh, mv baac yie zoux nyei jauv naaic un-un, maiv jorm maiv namx orqc. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 15 yiemc, haaix dauh hnamv baamh gen wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Jangx faam youz yaac duqv njaaux liuz aqv. Hnamv, haaix dauh maaih hnyouv hnamv baamh gen, kungx oix zunc baamh gen hnangv. Tin-Hungh nyei jauv ninh maiv oix zoux benx. Tin-Hungh nyei gong ninh maiv oix zoux benx. Ninh buatc baamh gen nyei jauv naaiv gauh longc jienv jiex Tin-Hungh nyei jauv. Aeqv, taux zoux deix maaih fiem oix nyei, oix daaih wuov hnoi daaih, mv daaih wuov hnoi mv daaih. Naaiv nyungc mi'qv zoux nyei gong naaiv, Tin-Hungh maiv zipv. Tin-Hungh maiv zipv se Tin-Hungh liev mbuo guangc aqv. Tin-Hungh oix liev mbuo zoux nyei gong naaic cuotv ninh nyei nzuih mingh. A'leiz se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv meih zoux nyei gong naaic, meih maiv longc hnyouv zoux. Hnangv naaic, Tin-Hungh mv zipv mbuo yaac mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaic daaih. Zuqc Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo yaac mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo mv za'gengh longc lengc hnyouv zoux, ziepc zuoqv nyei zoux orqc. Laauc Yaangh da'faam zaang 15 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc meih mbuo se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih mbuo cuotv yie nyei nzuih mingh. Mbuo zoux nyei gong maiv jorm maiv namx. Zoux deix oix mingh wuov deix yaac, zoux deix yaac maaih baamh gen nyei jauv nyau jienv. Mingh zoux zoux mv ziangx yaac hnyouv kungx hnamv jienv wuov, wuov jiex lomc norqc camv gorx, guanh guanh nyei jieqv nzengc huaav ndau fai ndiev ndotv naaic mbiauz camv gorx, lutv lutv nyei. Zoux zoux mv ziangx nyei, haaix dauh donc deix ga'siepv deix siepv deix, yie oix mingh ndiev ndotv, oix mingh buonv norqc aqv, oix mingh ndiev ndotv mbatc mbiauz, mbiauz camv haic. Zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv beqv jienv doic zoux gaanv zoux liuz, ziangx nyei mbuo siepv siepv nyei yie oix mingh aqv. Hnangv naaiv zoux naaiv, meih zoux nyei gong naaic mv ziepc zuoqv, mv a'hneiv jienv zoux naaic, mbuo zoux nyei gong naaic maiv namx fai maiv jorm maiv un un wuov. Se gorngv hnangv naaic naaic Tin-Hungh oix liev mbuo guangc mingh. Mbuo zoux oix zuqc jorm fai benx namx mingh. Yie zoux ziangx nyei gong mingh. Nyei gong-buonc aac, yie zoux ziangx mingh, zoux dorng mingh, zoux complete mingh, liemh oix mingh daaih mingh. Mv zeiz gorngv zoux deix haic hnyouv mv yiem wuov gong wuov, hnyouv mv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo zoux nyei gong naaic mbuo hnyouv mv yiem wuov, hnyouv yiem ganh norm dorngx mbuo sin yiem wuov hnangv, hnyouv kungx jangx yiem wuov ndaangc dongh wuov mbuo baamh mienh aapv eix oix nyei jauv hnangv. Hnangv naaiv zoux naaiv mbuo benx dauh mienh fai zoux ninh gong nyei mienh fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh naaiv. Mv zeiz gorngv zoux gong mienh oc, dauh dauh naaiv zoux gong fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaic. Yie daaih deix leiz-baaix dorngh mv baac yie hnyouv naaic kungx yiem huaav lomc fai yie haaix ndau dongh wuov, dongh mbuo nyei hnyouv oix wuov. Mbuo siou haaix nyungc jaaix nyei dorngx mbuo nyei hnyouv yiem wuov wuov. Liuz hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo benx un un jiu-baang hnangv. Gorngv lauh deix naaiv mangc mong aqv. Gorngv ndongc lauh zuqc ziangx yie zuqc haiz oix mingh haic aqv. Mv se mv gaengh ziangx. Dongh nyungc mienh fu-sux Tin-Hungh naaic wuov, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv njiec, weic zuqc hnyouv Tin-Hungh oix liev mbuo cuotv ninh nyei nzuih mingh. Ginv yietc nyungc meih oix jorm fai namx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, ginv yietc nyungc, meih ginv daaih fu-sux ninh, meih benx longc hnyouv nyei fu-sux, mv dungx zoux daaih un un oc. Maiv zeiz Tin-Hungh oix liev meih cuotv. Meih baeqc baeqc zoux kouv gorx, mv baac meih mv duqv haaix nyungc fuqv yiem Tin-Hungh. Meih zanc meih zoux kouv gorx, zoux mengh dauh mengh hoc oix mienh ceng meih, meih zoux, mienh mv ceng meih mv zoux. Zeiz lorqc meih zoux kouv gorx, mv baac meih taux tin-dorngh naaic njang cin cili nyei, mv maaih zingh nyeic yiem meih nyei maengc. Laauc Yaangh da'faam zaang da'nyeic yiemc oc, nyie daaih maah! Zengc njiec aav lamh zutc nyei oix zuqc benx henv jiex daaih, maiv dungx bun zutc nzengc. Weic zuqc yie buatc meih mbuo zoux nyei gong ei yie nyei Tin-Hungh mangc se maiv dunh yunh. Yesu gorngv, nyie daaih, Zoux hnangv nor nyie, zinh ndaangc mbuo zoux nyei gong naaic, nduqc wuov longc hnyouv zoux hnangv jaax mbuo nyie daaih nzang nyei ziangh hoc zoux nor. Mv baac ih zanc naaic mbuo zoux mbuo mv longc hnyouv zoux hnangv jaax mbuo njormh bieiv zoux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang njormh, gorngv taux mbuo zoux nyei gong naaic mv ziepc zuoqv nyei, hnangv jaax njormh nyei mv nzang nyei zoux nor. Maaih deix jangx zuqc mv gorngv mbuox lorqc. Hiuv duqv mbuox, hiuv duqv mv gorngv mbuox. Ninh wuov hopv diuv nquin daaih liuz, mv nzang daaih liuz niaa, oix mingh horngc namh ninh koi closet daaih zuqc mingh wuov mbungx yie wuov. Ih zanc mbuo zoux nyei, mv yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic meih zoux nyei gong naaic hnangv jaax meih nduov njormh nyei zoux nyei mv nyie nyei. Tin-Hungh oix Yo^han fiev naaiv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo oix zuqc nyie daaih, se gorngv mbuo zuqc jiez sin daaih aengx zoux hnangv zinh ndaangc meih mbuo loz wuov hnangv nzang nyei ziangh hoc zoux wuov hnamv yie ndongc wuov nyei. Zutc, zutc, gorngv taux zutc nyei waac mv zeiz jiu-baang daic nzengc oc. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc jiu-baang. Ging-Sou mv deix gorngv taux mbuo jiu-baang naaiv zoux gorngv za'naaic daic nzengc, maaih dauh baav i sic dauh mv zeiz gorngv meih mbuo zoux nyei gong naaic maiv ziepc zuoqv gorngv hnangv jaax zutc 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 jienv mingh gaax lamh nzengc nyei. Maiv longc hnyouv zoux. Zinh ndaangc mbuo longc hnyouv zoux, ih zanc mbuo gunv zoux gunv mv longc hnyouv, gunv zoux mv longc hnyouv, jaax mbuo naaic zuqc zuqc jienv mingh. Maiv dungx bun mbuo mv longc hnyouv zoux gorngv nzengc nyei, jiex daaih gaanv aengx zoux horpc aqv. Mv dungx bun zuqc nzengc mbuo zoux nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang daic oc. Bun mbuo zoux jauv naaic zuqc, weic zuqc mbuo zoux naaic mv dunh yunh. Mbuo zuqc nyie daaih, nyie daaih zoux taux hnangv dunh yunh hnangv mbuo nzang nyei ziangh hoc zoux wuov orqc, zoux daaih ninh cing nyei wuov, hnamv yie za'gengh hnamv buangv 100% wuov. Mbuo zoux nyei, zoux gong weic yie naaic mbuo za'gengh zoux 100% longc nzengc hnyouv zoux nyei oc. Nyie daaih maah, oix zuqc benx henv jiex daaih. Mbuo henv nyei, mv baac ih zanc mbuo zoux mbuo fu-sux nyei jauv naaic mv henv nyei, gunv zoux gunv hei jienv njiec. Yu^ndaa 20 yiemc oc, da'nyeic joux, 23 yiemc, yietv joux oc, Ging-Sou naaiv mbuox mbuo, nyie daaih maah, oix zuqc henv daaih. Oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiex daaih. Longc cing-nzengc doz ei Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac bun mbuo ei jienv naaic zoux nor, mbuo benx henv jiex daaih. Gorngv mbuo mv ei jienv naaic zoux nor, doz naaic mv haih tengx mbuo. Hnangv Yesu gorngv mbuox i buo guanh mienh nor, meih mbuo naaic kungx doqc Ging-Sou, kungx doqc, kungx doqc, kungx doqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou ndongc naaic camv naaic, mbuo laaic deix Ging-Sou naaic tengx mbuo nyei nor. Ging-Sou gorngv, Yesu mbuo heuc mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou camv-camv nyei. A'leiz se gorngv meih mbuo kungx doqc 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 zaah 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 liuz Ging-Sou, o, bieqc hnyouv hnangv naaic, bieqc hnyouv hnangv naaic liuz, daaih hnangv naaic hnangv nyei. Meih mv ei jienv zoux naaic, Ging-Sou naaic tengx mbuo, mv tengx mbuo. Beiv taux hnangv naaiv oc. Mbuo zuqc longc cing-nzengc nyei doz. Mbuo sienx cing-nzengc nyei doz, mbuo cingx daaih haih ceix mbuo jiex. Ei jienv cing-nzengc nyei doz zoux maah. Oix hnangv Ging-Sou oix mbuo hnangv haaix zoux mbuo ei jienv zoux, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv. Singx Lingh donv mbuo hnangv haaix, mbuo zuqc ei jienv wuov zoux. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor. Mbuo zoux nyei gong naaic gengh kouv nyei. Mbuo ziepc zuoqv gong zoux naaic kouv nyei. Maaih mienh gorngv doqc, mienh zoux ziex nyungc bun mbuo, za'gengh oix zuqc borngz, borngz taux, zoux taux ziangx kouv nyei oc. Hnangv douz gengh hnangv yiem douz caangv cuotv daaih jangx zuqc, taux yiem wuov jaax-taiv deic-bung wuov douz sic mbuo biauv wuov nyei gorx ndongc naaic henv ninh tiux bieqc mingh daaih buatc siepv gorngv ga'naaiv nzaux zoih, nzaux zoih caangv ziex nyungc cuotv aqv. Gorngv ninh mv ndongc naaic siepv nor douz ziec nzengc, mbuo jaa-dingh jaa-dorngx naaic mv maaih oc. Fih hnangv nyei mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, zuqc kaux Singx Lingh zuqc caangv mbuo nyei maengc, caangv taux hingh baamh gen aac, caangv taux hingh duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Se gorngv mbuo mv hnangv naaiv zoux nor, mbuo mv longc cing-nzengc nyei doz fai mbuo mv ei wuov Ging-Sou nyei waac zoux nor, mbuo zoux nyei jauv naaic maiv lamh longc, un-un hnangv oc. Hnangv nor, wuov yaac haih mingh duqv ndongc haaix go oc. Hnangv naaiv, o, naaiv daaih dorngx wuov dingh naaiv oc. Nyie daaih nyei mienh oix zuqc henv daaih se oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Mv zeiz haaix dauh baamh mienh nyei za'eix fiev cuotv daaih. Tin-Hungh oix hnangv haaix nor daaih njaaux nyei faeqv fingx, ninh heuc bun wuov Singx Lingh dorh jienv dauh mienh fiev daaih. Hnangv naaiv ninh gorngv jienv naaiv mbuox mbuo oc, Baulo gorngv jienv mbuox Ti^mo^tai gorngv, meih zuqc ei naaiv yiemc naaiv Ging-Sou zoux nyei, weic zuqc Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei, fiev daaih. Da'yietv lorqc, baamh mienh fiev lorqc, mv baac Tin-Hungh heuc jienv ninh hnangv haaix nor fiev daaih nyei. Da'yietv, da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang da'6 yiemc aqv. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, ih hnoi mbuo benx nduov ziepc zuoqv nyei mienh zoux, mbuo benx nduov, benx lingh wuonh nyei jiu-baang. Mbuo naaiv dauh dauh benx lingh wuonh nyei jiu-baang oc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv benx lingh wuonh jiu-baang, mv benx fin-mienh nor, mbuo sienx dorngc aqv. Hnangv ninh fiev jienv naaiv deix siec nor, jiu-baang meih mbuo naaiv benx ndaam mengh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx lingh wuonh jiu-baang, mv baac mbuo zoux nyei jauv naaic daic nzengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo zuqc mv dungx bun mbuo nyei jauv naaic daic oc. Mbuo sienx nyei jauv, mbuo zoux nyei gong naaic zuqc ziepc zuoqv nyei orqc. Nor wuov dieh norm leiz-baaix mbuo daaih wuov mangc taux 12 kang orqc. Souv jiez sin orqc. O yie mbuo za'gengh longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv, yaac bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih benx wuov yiem Ziouv nyei guoqv benx cing-nzengc nyei jiu-baang, benx lingh wuonh jiu-baang. Yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor yiem seix zaangc Ziouv, yie mbuo zoux nyei jauv jiex daaih maaih ziex norm dorngx, maaih ziex nyungc yie mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh maiv buangv hnyouv, bun Tin-Hungh wuov maiv eix maiv a'hneiv zipv. Yie mbuo wuov benx Ziouv nyei cing-nzengc naamh nyouz yaac mv baac yie mbuo zoux daaih maiv bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv bun Yo^han deix fiev jienv deix Ging-Sou daaih njaaux taux yie mbuo, donv taux nor bun aengx fingx taux yie mbuo hnangv haaix nor aengx jiez gorn daaih jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong, jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv dungx bun yie mbuo leih go, mv dungx bun yie mbuo namx, mv dungx bun yie mbuo un un nor, yie mbuo sienx nyei jauv naaic za'gengh oix zuqc wuov jorm fai namx yiem Ziouv nyei nza'hmien, mv dungx bun yie mbuo hnangv wuov dingx laaih nyei jiu-baang. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo duqv dingh njiec daaih, yie mbuo yaac wuov duqv buon naaiv leiz-baaix yie mbuo oix dangh yie mbuo yaac maaih jauv zoux nyei. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem oc. Caux yie mbuo dingh dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.